Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Októbor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Arkanor zobinot ki ór cesiyan ónora fúnibálla bóliyore bar bar aní ónora fúniyore gorór ki amol gorór né, Allaye behétor zane. Aijja yó kiccú hotá fúno. Yar ek bosór dui bosór age yó, beci issá bosór anik age yó, Mog ókkolore Bormaye bic mariyore mura bekkín zali dibo. Tíaibar hono mikká zaga no táibo. Kiyá duniyaye cek gora bon gorí dibo. Iín decór bútore óiye dé mosala dé hétalla duniyai toré cek goittó aiccúm en hoói hono rasta no táibo. Manúic ókkolottí. Duniyair manúic ókkolottí. Min Aung Hlaing e kélai kélai ore halot ibare hé durot aníbo. Borabor foóñiccái. Honikiye advance hotá zane de no. Ficottí giyói de híinore buzíle, muúnti goríbo de híinore ot faza. Toh hár sorkar sistem banaiyóre goré, hétalla duniyaye hítarare dóri no fare de keéngorí hé antase sistem banaiyóre goré. Min Aung Hlaing háilla gano, ítar foti doñr doñr sorkar asé bidecór. Bideci doñr doñr sorkar asé, Cina, Racia, wagaira wagaira bout. Toh ziínore maincé dhoora. Tóile decór bútore yó oddók manúic asé. Decór bútore yó oddók manúic asé. Taré support goré de. Toh dui sair zon manúic iíne ki óibo, ki goríbo, yíanore gom gorí bafe de hotá. Dui sair zon manúic hoódde kissú manúic baáre tarár loi ettefak noór bóli neeli zargói. Hítara ol fatari gorér. Kiccú gorí farer né? Uhú, óibar nái. Akérottí holla zukai diya foribó. Kiyá koum beggín tarár fóti noó de hétalla. Oddók manúic Min Aung Hlaingor fóti yó asé hétalla. Pene. Bade sorkar ó tará óiye de óile óibar nái, hono ekkán kiccú goríbar nái. Manúic baáror ginottí baáre duñitte duñitte mori zaibogói. Yar baade uite zodi maf gorí diye hoilé holla zukaiyóre decór bútore golibogói, ar hono ham nái. Ot faiyóne? Yián óilde sobse point. Ar kule hale dec báñgi diye, báñgi motolob óiye de ki, tará ezzonor gín ezzone zane kiyólla dec báñgi de, kule hale Rohingyare hók no don. Onsengani, fonsengani, zeto dóilla gani asé, bekkíne miliyóre Rohingyare fot no don, hók no don. Tóile foila bekkún ek dhuar mazé accíl. Aste aste neeliyóre báñgite báñgite zar zar dhua tete alok goródde. Ehón alok ze ze antase gorér, híte hé antase bol gorér. Mesal, Mog ókkolore Bormaye musolmanor kélafot mazé tuli ainné. Kailló hoóir, foóro hoóir, aró bicí deri fán hoiyúm. Yar age hoiyí de ki, Mog loi, Borma loi uggúa Lalkutta Ciyalor bái. Dui tin bosór mula, sair bosór mula yián hoilam. Lekin Rohingyar kiccú fadaci media ziín asé, iíne no buzé. Ítara oinno kiyé goré de híinoré hoó de. Noór fattire killa híin nohoó. Tui ki goijjós yían tui hoó goicé na, aññí kiyá tor gín hoiyúm. Toi étella ítara Moge zeén leké, Bormaye zeén leké, eén hoó foré de. Te añáráte aññí nize hotá híinor bútottu duiyóre kineille hotá híin hoóidde. Bála, yar age Mog Borma uggúa óil. Lalkutta ciyalor bái, Bormaye marer kiccú, Moge marer kiccú. Fasad koume koume óiye en hoil. Lekin Mog military, Borma military aiccíl. Aste aste zaite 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 bosór, 2 bosór zettót farai giyói, 3 bosór farai giyói. Aziya Moge hoódde yián zaga añáro. Appá naingendó Tetongfu. Mani bafor dinna dec de asé, añára toiyar gorír, bafor dinna dec baner. Hotá yián. Ekbar hoór, duibar hoór, tinbar hoór. Yar agottí Mog ókkol accémpa lana khai apoi ókkol, mani hóraf bonduk dóijje de faáth ókkol ziín asé en hoi Mogore elan dil. Abbar Mogore decóitta lana khai apoi buli hoi kobul goijjé mazottí. 2024 zaiyóre abbar decóitta lana khai apoi no, ibá de asé accémpa hóraf songothon, hóraf apoi buli hoiyóre fitino abbar announce goijjé, elan goijjé Mogore. Yián kiyólla cis, héçe bútore yó kessú cis asé. Hóde cúruttí tarálloi ettefak accíl, decóitta lana khai bonduk dijje de faáthi en hoiyé. Ettefak de. Abbar tarár ettefakottu ítara hódse baár ói zargói, hódudor baár fule zettót zargói, hóde ítara decóitta lana khai apoi no, haçi diba laiye añára. Ítara militaryre beci nuksan gore, sorkarore, pablikore. Haçi diba laiye, haçi diba laiye. Yá tuáñdde tará musolmanore dau dau gori gori ore to. Musolmanor kessú dalal ókkol ódde ham gorór híinolla. Dalal hoódin dalal, dalal motolob okulor hotá ekule hoón, ekulor hotá ekule hoón. Ziíne Britice sodori en hoiyé. Ehónor zobanar mazé Mog Bormar báca loiyóre dalal óigiyoi, Ingilícor bácar mazé óile íinoré sodori en hoó. Okulor hotá ekule anon, ekulor hotá ekule anon, íinoré sodori en hoó Briticor hotár mazé. Toh Briticor hotár mazé sodori en hoó, lekin koume no buzé. Kiyá Britici, British grammaror bútotte hotá yián hoiyé. No buzé. Añí buzí farir. Allah añáre elóm diyé de hín loi añí buzí farir. Lekin sodori mani óilde ki Briticor samic koumor nuksankari. Ehón koumor bútotte ín hodún uçí aiccé. Onoráre hoilam, ítara ham gorér, ham gorér. Bormaye musolmanoré tuar, beci tuar. Hoilam de Mogore bic maribo, guli no maribo ar buli no maribo. Bic maribo hoilam de. Aziya ratiya giyói de raitta. Tongkir murat sair zagat, korib sair zagat. Mog ókkol asé de eçé. Pelin loi ai. Sairgán zagat mazé bic maijjé. Kiyólla? Ín Mogore age hoilam. Musolman ókkolore yó zanailam. Sairgán zagat mazé bic maijjé. Ítarattú endilla giya asé de, location asé, endilla radar asé, tuñí honnot asó yián te hoi fare. Hókumot yar, ítara sorkar, ítara zallo talloi deal gori fare, zallo talloi, ze hono sorkar loi ítara hotá hoi fare, ze hono company loiyóre ítara hotá hoi fare. Ene, yián to Mog bagiye musolmanore marodde héndilla fúnon niki? No, no. Kiyá? Baillot haro ho. Baillot fari felaibo, en hoódde. Baillot fari felaiye Mogor. In trainot mazé táke de. Relgarit. Kiyá relgarir mazé brake nai. Baillot asé de. Yián Ingreji hotá. Toh Mogor marar mazé taibbo lari felaiye, Rohingya hotár mazé anile yiánore taibbo hoó de ri, taibbo lari felaiye marar mazé. Bic maijjé hoódde héçe bic. Manúic more de bic maijjé en hoódde óile yiánolla de hon ar hoóate no fore. En ottót dode ítara uçé kessú cempeni, cempenir mazé ekkán dase Tibo Mruni. Tibo Mruni hoódde zaga híyanot. Ítara ekkán cóor kontrol gorí felaiyé. Cóor ekkánoré kontrol goijjé hoódde cóor guñça no. Uggúa dase giyariya 200 tanik military family táke, ar 200-400 tanik military táke. Ehón ki 200-400 military ek zagat asé niya? 200-300 táibo, 200 tanik táibo. Te 100-200 tanik military family asé. Te inore songori ítara bori, te fore hín ítara kontrol gorí felaiyé. Te military family asé de étalla buli ore military ókkole lorai no gore. Safety lla buli. Te ítara dóra di felaiyé. Akerkar ítara dase cis iyanore ki goijjé? Hoódde añára ibá seng gorí felaiyí. Tibo Mruni hoódde iyanor, Tibo Mrunir dase Mruni uggúa sekeng ot eriya. Te ére TNLA goijjé de. Arattu ítara mahamik, ítara dase TNLA, MNDAA olaiye, ítara dase uggúa system banaiye, tuáñra tini part miliyore uggúa lorai hone hotokkonot honti maribo en hoi sátiba guñça Arkan udda goijjé. Lekin añárar loi kessú asé nazar, lekin Moge ziba gorer, iba añárar loi asé zadde. Toh aziya ratiya yó drone maijjé Moge. Hoçé foijjé? Cairafara Gozzondiya hoódde ekkán zaga asé, Cairafarar Gozzondiya hoódde yián ekkán, yiánot mazé Moge mariyóre dase dure mikká foijjé, kintu cíthka aiyóre hoógga maincór gaar mazé dase foijjé, duk faiyé. Bout manúic duk faiyé. Ó, manúic mara tara no, thengot, galot, matát, ratiya. Toh ín Moge mare de musolmanore, kiyal gora foribo. Moge mare de hare? Musolmanore. Iyá yó musolman asé de, Cairafara Gozzondiya hoódde yián musolman asé de, yiánor mazé maijjé de. Toh e durai no toóre, bolke location e thek no gore, ze dalale location diye maribálla, kiya Mogor fúañti ham goróinna, Hadibilot, Nolboinnat, fottí elakat elakat beci óiye, añára kessú information faidde, héçe kessú dase duwá hándanore, dui farar mazé duwá hándanore, Mogor uzu sak gorí duwá hándan giyói. Toi ítarar hókumot kúb soler, éçe, ítarar uga thatthuare mo power kúb soler. Fara hínot eriya en hoór eri. Toi ítara éçe táito yó fare, solafira gorí fare. Toi kúla hale ítarar maa baf óda asé, ítarallá kúb than, zar fuaindólla tattú than no óibo né, éilla. Toi oinno oinno elakat ó kissú duiyuwa, tinnúa, sairgúa, e farar mazé, uçe Athuanga sohódde éçe Cílhali, Athuanga sohódde héçe yó, óda asé kissú Mog musolman ókkol Mog ógiyó de asé, héçe yó beci zalar, gunari wagaira ókkol lor, telifon loi hotá hoito no der, endilla tendilla. Toh añára beci issa de asé Arkan Express hoódde, Mogolla uggúa leké de. Kobi kobi musolmanor fiçe uore leké, aijja hailla musolmanor fiçe uore lekéra, Arkan Express hoódde beiya, aijja hailla musolmanor fiçe uore lekéra hoódde, aijja lekér de. Musolman ókkole de asé Aicempa buli hoiyóre bekkún zedún part asé musolmanor part, ín bekkún hóraf buli hoiyóre, éilla kissú lekíyore aiccé de deikkóm binna. Toh, ítarar torfótti loiyóre añára yó tuáñrare fúnai diccí sin. Baki bic maijjé hoódde cis yián, kintu Mogore drone, Moge drone marer musolmanore, sorkare aiyóre Mogore bic marer. Héçe yó Mamrar, Fatrikillar, dase Coktor, Mebongor, ikkar ikkar hodún musolman ókkolore ek faratte 20 zon, 10 zon, 30 zon diya foribo buli hoi hoi bolazori bolazori ar hodúne hókumotor power ola goille, hodúne bolazori goille, endilla manúic beci bic maijjé hoódde héçe moijjé de. Kiya? Ehón Mok dáiyoi. Ehón Mok dáiyoi. Zaga yíanor mazé Musolmanoré bazai diyére ki? Pawar zaráttu asé, Mogor bútore hodún pawar nai né, mane tin daijja, fañs daijja, sair daijja, ek daijja, ek fuilla hodún asé dé, hítara roiyé dé. Ítarar fúañti gaádolla hoggúa manúic roiyé, baki Mok dáiyoi. Ehón pawar héçe estemal goré dé, héçe ódode Musolman ókkol. Uikká fumikkátte Musolman aní héçe tíya gorai diyé. Kiyóre mojbur gorí goillé, ar kiyé nize húde kúci gorí óre goillé, toi bic maijjé dé héçe, yar age yó hoddin age maijjé dé héçe 300-400 manúic, 200-300 manúic duk faiyé hoódde héçe. Ar dase, iya ebar tó bic maijjé dé héçe, in aksar issá Musolman fori boi táikke. Mok ó foijjé, lekin Mogor fúañti ze Musolman ókkol giyé, Mok boniyóre, ítaratte ódode na, éçe kiyó nuwas dúa bazi agile, fúndot mazé fata uggúa sirile, picir gorí ikká gorí dhouwa mari diyóre soli zargói de, íte nuwas siri faribó né? Éçe ki nuwas dúa, híte nuwas foille héçe goille né? Mok boniyóre. Íte nuwas foille Mok boni héçe goille né? Tóile cisínoré gom gorí kéyal goríyoré aziyar ziyán hotá asé, kúla hale aró bicí bic maribar asé, añára ót fair. Bic maribá de age hoóilam. Adiya sair zagat, fañs zagat bic maijjé en hoódde óile, hailla óite óite, foóru óite óite hotá en neeli aibó. Ehón te bicí Mok marar bídiyo ókkol onorá loppor, age loor no foijjí, sín kiyá hoibar né? Bídiyo loite ekka deri óiye. Kissú rat káfelaiyé, kissú teng káfelaiyé, meçiye, uiye, masíye. Ya foóra, Mok morar bídiyo ókkol. Aijja kúla hale aijjar hóborot mazé baillot lari felaiyé, yián Mogor. Bic maijjé de híbar mazé. Sára nai ar. Aró bicí maribó, ítarallai sorkar naraz óiye taralloi, Rohingya koum naraz óiye taralloi. Tóile tarar honó háir nai, ankorib. Bútore ehón areggúa NDF hoiyére, National Defence Force hoiyére uggúa cis uçí aiyér, ehón cis uggúa solera. Íbar babote kissú dase information lekáleki goródde híntu loiyóre onoráre zanaiyum. Ham ók, ham solók, Mog marodde óile tor fóti, Musolman marodde óile aññí tor fóti nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.